Thiab hnub no zoo siab tshaj plaws na, tuaj ntsib Miss Yia na, nws nyob Yucca, California. Es peb tuaj hauv lub Diamond University nram Las Vegas. Ces nws qhia peb, nws ua keej heev li os, nws ua tau 38 phav tau ib lub hlis xwb na. Nej mas very good. So, bye lauj. Hi, nyob zoo rau nej sawv daws os. Ntawm no kuv yog Yia Thoj na. Zoo siab tshaj plaws li hais tias kuv kuj ho los ntsib rau lub tuam txhab no na yom. Kuv kuj ho los pom lub zeem muag loj tshaj plaws nyob rau hauv lub lag luam no thiab nws kuj hloov tau kuv mus deb kawg nkaus li thiab na yom. Ces kuv tham me ntsis txog ntawm kuv tus kheej me ntsis rau nej thiab yom. Ces kuv kuj yog ib tug me nyuam loj hlob nyob rau sab teb chaws Nplog ces mam yawm txiv mas tuaj nyob rau sab teb chaws Amelikas no na. Ces yog li ntawd no kuv kuj yug los nyob rau ib tsev neeg txom txom nyem xwb yom, ces hnub tej saib tsis tau yus na yom. Ces yog ntawd no kuv yuav kuv tus txiv los yus ho txom txom nyem thiab ces kwv tij neej tsa tej hnub tej saib tsis tau thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho ua rau kuv mob siab thiab rau siab rau kuv lub neej na yom. Ces yog li ntawd no kuv kuj los muag life insurance tau 10 lub xyoo no thiab, tab sis mas lub neej kuj ho tsis hloov thiab na yom. Ces yog li ntawd no kuj ho zoo siab tshaj plaws li hais tias kuv tus phooj ywg uas Paj Yeeb Thoj wb ua phooj ywg nyob hauv Facebook na yom, nws kuj ho los post duab rau saum Facebook na yom. Yog li ntawd no nws los post tias seb puas muaj, seb koj puas xav khwv nyiaj, yog koj xav khwv nyiaj no ces uas kom xa tus link los no yom, kom hais muab tus link na yom. Ces yog ntawd no kuv thiaj li yog ib tug, kuv hais rau nws tias kuv xav tau tus link thiab na yom, tus ID na, ces tuaj mus kawm na yom. Ces yog li ntawd no ces kuv kuj hais kom nws muab tus link rau kuv tuaj mus kawm saum Zoom na yom, tab sis mas txog lub sij hawm kuv tuaj mus tsis tau thiab. Ces yog li ntawd no ces uas twb tom qab lawv kawm tag lawm ces kuv mam li nrog nws tham na yom, kuv mam li nrog kuv tus phooj ywg ntawd tham ces kuv nrog nws tham tag ces kuv ho mam txiav txim siab los ua lub lag luam no na yom. Ces lub lag luam no qhov kuv los ua no ces uas kuv kuj thawj thawj lub as thiv yom, thawj thawj lub as thiv kuv kuj khwv tau 4 phav dollar na yom. Ces kuv zoo siab tshaj plaws li tias ua cas lub lag luam no yuav khwv tau nyiaj zoo luaj na yom. Ces yog li ntawd no ces tom qab li ib lub hlis ntawd na ces kuv ho ua sib sib zog ua li cov meb qhia xwb na yom, ces kuv kuj khwv tau yog 38 phav dollar na yom. Ces kuv zoo siab tshaj plaws hais tias ib tug me nyuam tuaj tim Nplog tuaj yom li kuv na es kawm ntawv tsis siab na es tab sis mas ho los khwv tau nyiaj ntau npaum no nyob rau hauv tuam txhab no thiab ne yom. Ces kuv zoo siab tshaj plaws li na. Kuv hais rau nej sawv daws hais tias lub tuam txhab no yog ib lub uas zoo tshaj plaws li. Kuv los rau hauv tuam txhab no ces kuv ib puas txoj kev npau suav nyob rau hauv tuam txhab no tag nrho na. Ok, es yog hais tias nej leej twg ho tsis tau paub peb lub tuam txhab los yog hais tias nej leej twg ho xav hloov lub neej, xav khwv kom tau me ntsis income los pab rau nej sawv daws no los txhob ua siab deb na. Ok, kav tsij los nrog peb ua lub lag luam no thiab es los hloov koj lub neej nyob rau hauv no thiab na. Ok, yog ntawm no kuv ntsib nej no xwb os. Bye bye na.